Se bizar, non? Nepli ena nanye pou koze la, ofet. Reysi bour li deor. Telman bien ki nou pa'nn tann li depi zour eleksion. Ofet, nou'nn plis trouv so tifi ki li depi sa zour la. E swadizan an pasan, I can fix her. Aster, sel zafer kapav fer, se atann lanket fer, me pou de vre set fwa, mo nepli ena pou fer video, ki politik mo pou koze? Li nepli interesan, sirtou ki pena lopozision. Fini aster, mo pou disparet dan lobskirite. Is the world healing? Mo preske prefer Pravin ti reste ek mo lavi ti touzour an danze. Donk, this is the end, I guess. Maye, mo tann zot dir Navin nou lerwa ek mo bizin rekadre tou dimoun aster. Yo, e sa Chebore, se koman laliberte alor? Mo espere nou kontign fer konser remersiman, omwin ziska mars par la. Lerla nou kapav selebre sa deziem indepandans la bien. Enn viktwar ki tro absird a dekrir, me anmemtan a tou son sans. Ek mo anvi souligne, se nou viktwar, nou, bann Morisien. 60 po fler kouler sa lalians la ti pou fer travay la. C'est pour ça que j'ai toujours des vidéos à faire, pour qu'on rappelle à tout le monde que ceux qui dirigent vraiment le pays, c'est nous. Ça doit continuer d'être nous. Au risque de détruire mon hypothétique avenir politique, allons parler de cette victoire absolue, qui ne me comble toujours pas, nous laissant avec un vrai problème de riche. Telman inn gagne, pa kone kouma pou fer, pou fer tou dimoun kontan. Et du coup, personne n'est content. Sortant de 10 ans de l'empire Jugnauth, il est important qu'on se purge de tous les démons qui ont rongé notre politique, notamment le népotisme, le communalisme et les dinosaures. Imazinn kantite mo'nn soke alor, kan mo'nn trouv Navin met Rama Sithanen dan Labank de Maurice. La sous-représentation féminine dans les cabinets, bann minis ki'nn sertennman resi kasiet kan meteor ti kraze lor later, e trouv dimoun pe dir, "Retourn nou nou Dawood." On frôle dangereusement le statut de ne pas apprendre de notre histoire. Surtout que le défi est immense pour défaire tout ce ki'nn fer nou. Les challenges du nouveau gouvernement Ramgoolam sont sur deux axes, institutionnel et économique. Il faut rebâtir nos finances et redonner un peu d'espoir aux gens au plus bas de l'échelle. La vraie solution serait de créer une île sur laquelle il n'y a pas d'échelle. Mais bon, mo pa donn bénéfice du doute à okenn dimoun ki dan politik en ce moment pou fer sa. Sauf, let's be honest, by Ashok Kumar Subron. Il faut aussi redonner des raisons de faire confiance aux institutions, en commençant par ne pas mettre nos potes à la tête, mais plutôt des gens compétents, fiables et justes, pas des partisans, plus que tout. Il y a donc beaucoup de travail, parce que le changement pour lequel on a voté ne veut pas seulement dire faire mieux que Pravin. The bar is on the floor. Le changement qu'on veut, c'est un avenir mauricien. Pas une différente saveur de bachararisation. En repensant aux élections de cette année, on ne pourra jamais oublier les scènes du 10 novembre, kan dimoun pe atak bann fonksioner notaman. Vous autres, dimoun ki ti dan sa loto la, Morisien, kouma nou, ki'nn travay depi 5 er gramatin ek pe esey rant lakaz minwi. Étant donné les résultats des élections, il y a une forte probabilité que ces fonctionnaires aient voté comme toi et moi. Bannla, zot osi, inn vote pou bour li deor. Je comprends. Nou finn telman perdi konfians dan tou seki Pravin inn touse, li'nn kre sa sitiasion la. Nou bizin asir nou sa pa rearive. Otan sa pa rearive ki nou mefie enn institision koumsa, otan sa pa rearive ki nou tret dimoun koumsa. Devant la porte du changement maintenant, qu'est-ce qu'on devrait trouver derrière ? Pour commencer, en citant le Premier ministre, la rupture. Et ce n'est pas en composant un gouvernement qui rappelle celui de 2005 qu'on fera ça. Oui, il faut le reconnaître, la sagesse de nos anciens, bla bla bla. Il faudrait qu'on arrête de faire notre démocratie ressembler aux candidats préhistoriques que nous donnent les Américains chaque 4 ans. To get sa nouvo parlman la. Koumadir to exiz enn zenes 22 an ena 15 an lexperyans. Je capte l'idée des junior ministers et je ne peux qu'espérer que ça soit vraiment une formation pour prendre la relève dans les meilleures conditions. Parski rapel, zot zenn politikman, pa dan le mond reel. Sa bann dimoun ki zot pe dir tro zenn la, ena plis kontak ek larealite ki ninport kisannla. Et donc, la rupture doit se faire. Ariv enn ler, to'nn merit to retret. To'nn merit repoz twa. Dans le monde du travail, on t'a sûrement dit que la récompense du bon travail, c'est plus de travail. La politique, c'est le seul domaine dans lequel cette phrase n'est pas du tout applicable. Alors que ceux qui ont essayé de bâtir leur fortune davantage sur notre dos ne devraient pas trouver de repos. Tous ceux impliqués sur ces 10 dernières années dans la cuisine devraient devenir sujets à des enquêtes. Mo kone, tou dimoun pe dir pa pou fer politik de vanzans. Mo bien merd. Mo le lazistis. Mo le bann konsekans. Mo le enn rezon pou ki personn pa resi fer sa ar nou. Je ne souhaite pas la mort de ces politiciens. ni les mêmes tortures qu'il ou elle faisait référence à dans ses leaks allégués. Mo le lazistis, parey kouma li aplik pou nou. Li pou komik aster la, parski premie fwa gouvernman pou ena plis kestion pou poz lopozision. Pa koumsi le travail de député aurait été vraiment compliqué pour les 5 prochaines années, sirtou si sa Duval la ena mem manier ki swa pa pou al vann kestion. Et petite confidence, malgré le 60-0 mérité, mo ti preske swete Jagutpal ti resi pase. The pure comedy. Zot bizin pans potansiel komik kan zot vote, vous autres. Mazinn li tousel pou bizin explike li inn al fer karaoke pou kapav gagn sa bann mo li pe ravir la. Mo ti a kontan trouv sertin dimoun vinn explik nou AI sa. Mo apel Jagutpal, mo kontan manz dal pouri, mo latet pie ni. Sa bann chatwa Pro Max la, vremem ti krwar tou boul nou pou manze. Fini laniverser Maradiva, aster la inn ler pou vinn dir sorry. Ena boukou fini koumans fer li sa. Bann karapat ki sanz lisien la. Parski Pravin inn popilariz term chatwa, me pa li ki inn kre bann roder bout. Sirtou bann sosiokiltirel. Nou kone Pravin inn kapitaliz lor kominalism. Me esey rapel ki ti ena lezot organizasion ki ti bien popiler ziska 2014 zot osi. Kan gouvernman inn sanze ki zot inn perdi inpe grad. Anou pa reouver sa bann laport la pou zot. Ek an zeneral, les nou konport nou avek enn tigit dignite, online ek offline. Nou fek pas 7 an, dimoun kriye Pravin Bondie. Aster la nou pe rod enn lerwa, koumsa dimoun kontan gagn kikenn ki mars lor zot. Sa bann kalite foot fetish la, bizin peye pou gagne sa, hein? Anou tret Navin Ramgoolam kouma seki li ete, enn civil servant, peye par nou kas pou fer nou pei roul bien. Nou pa bizin zet oranz pou pran chatwa rouz. Dan Moris, pena monarsi, pena rwayote. Ni lerwa, ni Bondie. Zis Morisien. Anou tret tou Morisien parey. Esey rapel sa feeling to'nn gagne kan nou'nn resi bour li deor la. Tou sa presion ki'nn sorti depi lor to zepol. Sa liberte to'nn rekipere toutswit la. Mo ti dan Beau Bassin le 11 novam aswar. Mo kapav dir ki enn, mo'nn gagn laraz parski dimoun pe bwar labier ek zet zot kann koumsa partou lor sime. Wey, nou tou pe selebre la, me pa abize, gard mo lavil prop. E de de, li ti enn release imans. C'est pendant le concert de remerciement à Rose-Hill que je l'ai vraiment ressenti. Cette victoire, cette libération. Avec toute l'énergie autour de moi, j'ai réalisé que j'ai vécu toute ma vie d'adulte sous un gouvernement abusif. Et qu'à la longue, je me suis habitué. On s'est tous habitués à une île Maurice qui ne profite qu'à l'élite de la cuisine et leurs protégés. On s'est forcé à accepter l'état des choses. Mais tout d'un coup, c'était fini. Tout d'un coup, nous étions libres. C'est pour cela que je me dois, mais pas que moi. Toi aussi, tu te dois. Nous tous, nous nous devons. Conjugaison avec Adrien. Tous les Mauriciens se doivent de garder ce gouvernement sur la bonne voie. Plus jamais, plus jamais, on ne tolérera plus jamais qu'on nous oppresse. M'adressant maintenant au régime au pouvoir, au gouvernement Ramgoolam, à l'Alliance du Changement, ses différents membres et tous ses sympathisants. Je m'attends à ce que vous fassiez mieux que Pravin, mais j'exige que vous fassiez bien pour tous les Mauriciens. Yo.